Hello, good morning, my family members. First of all, good morning, greetings, apni khan sob manu opor te etu janai dia ase. Hodai respect kuri kena thaka ami la family members, aji bi ami narukhi kena Isor la kotha toh olop loi ani dibo karne ahi kena ase. Etu toh hoile ami First Corinthians chapter 14 verses 20 ete para loi kena anibole ase. Ami enika ekbar porai dia ase, "Brothers, stop thinking like a Gentile and regard to even be infants, but your thinking be adults. In the law it is written, 'True men of the strength and tongue and touch the lips of the foreigners.' I will speak to these people, but even then they will not listening to me." Ami khan opor te bhal para enika Isor la kotha toh hoile likhi kena ase. Yate likhi ja toh hoile ami khan ki dikhi pai ase koile toh hoile ami khan ke enika koi ase, brothers and sisters na, ami la bacha khan na, yate likhi kena thaka toh hoile Corinthian la churches khan opor te, moi la sati bhai khan na, moi morom kuri thaka bhai aro kokai khan, nohoile ba moi la khandan khan na, example, apni khan toh hoile apni hosa la kam kuribo karne toh hoile apni khan ekdam bacha nishina nathakibi na, na. Hosa la kam ki ase etu kuribo karne toh hoile bacha nishina nathakibi na koi kena enika likhi ase. Hoile bi na, apni khan toh hoile biya rasta te jabo karne toh, aro biya rasta te berabole karne toh apni khan toh hoile bacha nishina na, innocent bacha khan nishina, innocent baby khan eku najane na, etu nishina apni khan toh enika thakibi na. Hosa laga kam kuribo karne toh hoile ekdam bacha khan para toh eku najani kena kam enika kuri jai na, enika ekdam najani kena bi mistake hoi jai, najani kena bi kam biya kuri de. Etu nishina hosa la kam karne toh hoile apni khan enika jai ase. Enika bacha nishina toh hoile ekdam innocent hoi kena toh hoile biya rasta te jabo karne thakibi na, enika koi ase toh ami khan ke. Kile hoile bacha khan toh hoile etia ki dikhi ase etu hi dure na, ki tahan age te pai ase etu hi tahan nakhabole la ase, khabole la ase, eku najani kena tahan toh enika kure. Etu nishina apni khan toh hoile bacha khan nishina nohoa la rasta te naberabi de. Hosa la rasta te thakibo karne toh hoile ekdam bacha nishina dimag bukhi kena thakibi na. Dimag toh hoile ekdam wisdom nohoile ba wisdom and knowledge na, enka la toh bhal para apply kuri kena thakibi. Ekdam dangor manu la bhabana laga aro ekdam ami khan Jisu Krista la kotha hunibo karne toh hoile apni khan enika thakibi. Hoile bi apni ketia bacha nishina enika dimag para enika bacha nishina thaka time te toh hoile Jisu Krista la kingdom na, tai la kam toh kun para kinika uncha kuri kena, dangor kam kuri kena jabo koi kena ami khan ke etu koi ase. Etu karne moi kobole mon ja toh hoile ami khan opor te toh Jisu Krista para morom kuri kena ami khan ke koi ase. Apni khan toh etia bacha khan nishina thakibole la time nohoi na. Hosa la kam kuribo karne bacha khan najani kena ephale polai jai, ephale polai jai, aro utu naturibole laga te ture, turibole laga te nohoi, enika khushi mushi, khushi mushi najani kena thaka bacha khan nishina enika thakibole la time nohoi etia apni khan toh. Hoile bi apni khan dimag te dangor hoi kena thakibi na. Bhabana te apni khan kam te aro bhal kam kuribo karne, hosa kotha kuribo karne, enika apni khan la niyam tu hoile dangor manu hoi kena thakibi, dangor kuri kena thakibi koi kena ami khan ke etu koi kena ase. Aro biya rasta te jabo karne tu hoile apni tu hoile bacha bhabna nishina na, bacha khan innocent bacha khan para eku najane tu na, etu khai sabo, nohoile ba etu kam kuri sabo koina bhabna nai. Etu innocent bacha khan nishinai thakibi. Biya rasta te jabo karne toh hoile innocent, eku najana, eku galti nakura bacha khan nishina thakibi de. Hoile bi, in the kingdom of God na, Isu Krista la kotha te aro tai la kam te, tai ke sewa kuribo karne toh hoile, apni khan toh, apni khan bhabna na, apni khan la dimag, etu pra toh hoile, bacha nishina nahobi de, na. Dimag pra toh hoile, kam pra toh hoile, hosa rasta te jabole karne toh hoile, apni khan toh hoile, dangor kuri kena, dangor manu hoi kena, ekdam strong na, faith, action, eneka hoi kena thakibi de, koi kena, ami khan ke etu koi kena ase. Aro, ami khan manu khan ke sai ja time te, ami khan dunia te eneka sai ja time te dikhi pa toh hoile, moi khan toh hoile, etia Bible te koa nishina, nohoa la rasta te jabole bi ekdam Isor ke bhoi lagibole laga toh bhabna nai. Nohoile ba, aya, tai pra moi ke ki bhabibo na, koi kena toh bhabna nai. Ami khan toh, ami khan la Father of God in heaven na. Ami khan sukur te thaka Baba Jehovah ke toh olop bi yad nakore. Ketia biya kam kuribo, tate bi olop yad nakore. Ketia bhal kam kuribo, etu time te bi, "Thank you, God," etu kobole bishi tan hoi jai ami khan ke. Hoile bi, Jisu Krista la word te, aro etu living word, etu koi kena thaka toh hoile, tai koa toh hoile eneka koi na ase. Apni khan toh hoile bhal kam kuribo karne toh dimag bi dangor manu la bhabna kuribi, aro kam bi eneka good work, well done, eneka kobole laga leader nohoile bi eneka la Christian, bhal manu, bhal Christian hobo. Hoile bi, nohoa la rasta te jabole karne toh hoile, bacha khan kineka thake, eneka na, eneka thakibi. Bacha khan pra eku biya kam kuribole bhabna nai toh. Ekta ekta ke biya kotha kobole najane bacha khan pra. Ekjon ekjon ke loga pachi kuribole, tokai dibole, ekjon ekjon ke nohoile biya bhabna kuribole etu khan eku nai. Bacha khan la dimag te ekdam sensitive ase, aro ekdam innocent ase. Etu nishina biya rasta te jabole toh eneka bhabna thakibi de apni khan. Hoile bi apni khan ketia good work kuribole aro ketia kam kuribole ase, eneka time te toh bhal dimag rakhi kena kam toh kuribi de, koi kena etu koi kena ase. Ami khan toh sai ja time te biya rasta te jabole karne bi ekdam eku najana la manu pra galti kura nishina, eku najana la manu pra kotha kura nishina, eneka khushi mushi, khushi mushi kam toh kuri jai, aro khushi khushi kotha toh kuri jai, aro nijo ki bhabna kure etu toh kineka hoile bi test kuri sabo lage na, kineka hoile bi testing kuri sabo lage, moi kuri sabo lage koi kena, nohoa la rasta te jabole bi ami khan eneka eku bhabna nathaki kena, think twice before you na, ami khan ke eneka koi. Bhabna nathaki kena ami khan kuri jai. Moi etu kurile ki ahibo na? Moi eta etu kotha olaile aro moi ke ki back na, ki ahibo na? Manu pra moi ke ki return, ki la kotha koi dibo na aro? Etu la bhabna nathaki kena ami khan khushi mushi la rasta te ami khan berai jai. Aro ami khan la age te, moikhan la back side te nohoile ba, eneka la finger points kuri kena thaka toh manu la hat lagai kena, tai toh eneka manu na, tai eneka kura manu, kotha bi eneka ase, kam bi eneka ase koi kena ami khan ke eneka points toh biya eneka catch kuri na thaka toh ami khan najani kena khushi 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 rasta te berai thaka time te moikhan la Baba Jehovah bi khushi napai, aro Saitan he moikhan logote ekdam khushi hoi jai na, eneka la thaki jai. Etu nimite Jehovah pra koa toh hoile, Isor la kotha te koi kena thaka toh hoile, apni khan toh hoile, moi la bacha khan apni khan toh hoile, moi ki kuri kena ase na? Moi apni khan ke etu kuribi aro etu nokuribi koa la toh ki ase, etu toh hoile apni khan pra jani kena thakibi. Aro apni khan pra etu toh jani kena bhal biya toh hoile kuntu biya ase, kuntu bhal ase, etu toh apni khan pra nijo jani kena thakise koile toh nijo karne etu toh giribole chance nai, aro dukh ahibole chance nai koi kena ami khan ke etu koi kena ase. Aro bi narukhi kena moi Bible verse ekta enika porai di ase. First Corinthians chapter 6 verses 18. Flee from sexual immorality. All other sins a man commit are outside his body, but he who sins a sexual sin against his own body. Do you not know that your body is a temple of Holy, who it is your whom and have received from God? You are not your own. You were and bought a price of, therefore honor of God with your body. Na, ami khan ke etu likhi kena ase. Apni khan toh hoile, apni la bhabna nishina thakibole laga life ekta nohoi, enika moikhan ke etu koi kena ase. Ite moikhan ke koa toh hoile, apni khan toh, apni khan nijor bhabna kura nishina, nijor kam te, moi ki bhabna kuri enika kuri kena na, moi ki khabole mon jai enika khai kena, enika thakibole laga nohoi koi kena, etu koi kena ase. Kile koile moikhan ke litra kam kura na, litra kam kura etu jaga pra apni khan alag kuri kena thakibi, dur hoi kena thakibi koi ase. Litra kam jaga etu pra apni khan toh dur kuri kena thakibi, separate kuri kena thakibi de, enika koi ase. Aro sin etu tu ki ase na, sin etu ki ase? Etu nijor la sin etu kam te involve nakuri kena apni khan toh etu pra bahar kuri kena thakibi na. Outside na, etu sin la kam pra toh hoile apni khan la body, apni khan la practically etu toh hoile dur kuri kena, bahar kuri kena, outside te thakibi, apni khan la hat tate nalagabi, sin jaga te na. Etu nohoa la jaga te apni khan la heart and mind and practically etu submit nikuribi de koi kena ami khan ke moikhan la Baba Jehovah pra etu koi kena ase. Aro kunba manu pra na, kunuba manu pra etu sin la kam te turi kena ase niki na? Enika turi kena thakile bi apni khan bi tate pra alag kuri jabi na. Kunba jaga, kunuba manu, kunuba laga sin te nohoile nohoa la rasta te giri kena ase niki, apni khan bi khara kuribi toh, uthibi toh, hoina alag hoi jabi na. Sin te aro nohoa la rasta te enika muri kena aro tate giri kena enika nathakibi de. Kunba giri kena ase niki, apni bi khara kuribi, uthibi, uthi kena alag hoi kena thakibi. Sin jaga pra alag hoi jai kena thakibi koi kena ami khan ke etu koi kena ase. Moikhan laga na, apni khan laga koi kena ase Isor la kotha te toh. Apni khan laga koi kena ase hoile bi Isor kotha pra. Etu tu hoile moikhan ke koa la ase etu. Apni khan laga atma na, apni khan la atma, apni khan la jiban te thaka atma, etu pra, etu sin te thaka tu hoile tai pra accept nokure. Etu moikhan logor te thaka pobitro atma etu pra toh ami khan ke khushi napai. Moikhan ke sob manu ke pobitro atma toh ase toh na. Etu Holy Spirit etu pra lead kura karne ami khan enika thaki ase toh na. Enika ami khan logor te thaka Holy Spirit aro atma etu pra toh hoile khushi napai, enika la sin te giri kena thaka time te, nohoa la jaga te involve kuri kena thaka time te, moikhan logor te, moikhan la body te thaka ami khan laga Holy Spirit etu pra toh hoile ami khan enika nohoa nohoa la jaga te jai jai kena thaka toh, enika involve kuri thaka toh hoile tai bi khushi napai jai, enika koi kena ase. Aro apni khan la body na, moi aro apni la body toh hoile Jisu Krista la church ase koishe. The temple of God na. Ami khan toh hoile Jisu Krista la temple of God ase koishe, moikhan la body toh. Etu toh hoile apni khan bhabna nishina ketia bi thakibo naparibo de koi kena etu koi kena ase. Apni khan la body na, body etu toh hoile temple of God. Jisu Krista la holy one, holy temple of God ase koishe, ami khan la body toh. Etu karne moi la temple na, moi la church, ami la ghor, etu toh letera kuri kena narakhibi koi kena ami khan ke etu koi kena ase. Apni khan bhabna kuribo pare, moi la gao toh, moi la mongso toh, ami la icha te thakile bi eku nohoi koi kena bhabna kuribo pare. Hoile bi enika nohoi de. Ami para kini lui di kena ase apni la body toh. Apni la body toh hoile moi para kini kena ase de. With my blood na, Jisu Krista para koi kena ase. Moi la khun para apni khan la body toh kini loi kena ase toh. Etu karne ami la temple of God etu, ami la body, apni khan la body etu toh hoile ketia bi letera kuri kena narakhibo de koi kena ami khan ke etu koi kena ase. Aro moi khan 20, verses 20 enika te sai ja time te enika dikhi pai ase. Apni khan toh hoile, apni khan la body na, apni khan la kam etu para toh hoile, tai ke sewa kuribole laga kam he kuribo de, bacha khan, enika na. Moi khan la baba para etu koi kena ase. Tai ke sewa kuribole laga, tai ke praise kuribole laga, etu kam he kuribo de, ami la body ase, apni laga body toh hoile ami laga temple of God etu ase. Etu karne, etu jaga toh hoile letera kuri kena, galti kam kuri kena, nohoile ba khushi khushi enika la bhabna para wrong work kuri kena, nohoile bi wrong thinking bhabna etu khan kuri kena narakhibo de. Apni khan toh hoile ami la church ase, moi la holy temple of God ase. Etu karne apni khan khushi khushi bhabna nokuribi de koi kena ami khan ke Isor la kotha para eman tak bhal kotha koi kena ase. Etu para moi khan ki kuribo lage koile toh, ami khan najana time te, ami khan eku Isor kotha bi nohuni kena thaka time te, ami khan enika kuri kena thakile bi, etia hoile bi ami khan toh Isor la kotha toh huni kena ase. Etu para moi khan la body toh Jisu Krista laga ase, aro Holy Spirit toh ami khan ke biya pai jabole ase. Enika bhabna kuri kena, najani kena thakile bi, etia para ami khan bi change kuri lobo. Ami khan la bhabna toh repent kuri lobo. Ami khan la dimag toh ene change kuri kena, ami khan laga nohoa la kam te bishi involve kuri kena thaka. Ami khan kotha te break nai, aro ami khan la bhabna te jealous ase, aro ami laga selfish ase, ami khan la life te enika laga kishim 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 dunia laga bhabna, dunia laga niyom te ami khan Jisu Krista para khushi napala te ki line te ami khan involve kuri kena ase. Tate para toh ami khan dur hui kena thakile toh ami khan ke Jisu Krista para toh moi khan ke khushi hobole ase. Aro tai para hi moi khan ke lead kuribole ase. Aro tai para hi moi khan ke hohai kuribole ase. Every way, every time. So, I want to encouraging to every one of you. Moi khan sob bi na, moi khan sob bi Jisu Krista ke bhoi kurise koile ami khan la body toh automatically clean hi thakibole ase. Aro Baba Jehovah ke ami khan la God ke moi khan bhabna nathakise koile ami khan clean thakibo koile bi nohoa la sin te involve hoi jai na. Tai ke bhoi nai koile toh, aro tai la kotha mana nai koile toh, ami khan najani kena bi tate involve hoi jai, jani kena bi biya kam bi kuri jai. Nakurile bhal ase, etu toh Isor la kotha toh huni ase. Hoile bi huni huni kena bi biya kam te hat joi jai, tate involve hoi jai, enika kure. Ami khan ke Holy Spirit biya hoi jai, biya pai jai ase koile toh ami khan la body letera thaka time te enika tai para use kura nai koise koile, ami khan galti toh hoile hodai every minute, second olai jai thake. Etu karne Baba Jehovah para koa toh hoile, apni khan toh hoile moi para kini loise toh, moi la price na, ami laga khun di kena apni khan toh kini loise toh. Toh apni khan la body nohoi de, etia toh ami laga ase na, moi la church ase toh apni khan body toh, etu karne neat and clean rakhibo lage. Tate moi la church te biya kam nokuribo lage. Sexual and morality, nohoile ba selfish, nohoile ba jealousy na, enika la biya kam te involve kuri kena nathakibo de. Neat and clean rakhibo lage, aro faithful hobo lage na. Aro Jisu Krista tai para willing kura la jaga te he use kuribo lage de koi kena ami khan etu koi kena ase. Etu nishina ami khan bi Jisu Krista para ki lagi ase, aro tai para ki bhabna lagi ase, enika thakishe koile, ami khan najani kena he ami khan laga weakness bi Isor para he maaf kuri dibo. Ami khan la mistake bi tai para he maaf kuri dibo. Hoina notun jiban banai lobole ase. Aro new life and new day na ami khan hodai every day in life te ami khan, moikhan toh hoile new new enika na bhabna bi notun bhabna ahi jabo. Ketia ami khan Jisu Krista logot te thakishe koile. Aro pap toh hoile ami khan kiman sin kamai kena thakile bi tai bhabna nishina thakishe koile tai para moikhan ke maaf toh hoile khemai kuri dibole ase. Etu karne ami khan toh hoile doubt nokuribo lage. Aro ami khan piche phale aro bi turn hoina, backslide hoi kena, moi etia sin confess kuri kena bi aro bi galti hobo niki, nohoile bi aro bi mistake hobo niki, etu para moi etu sin confess tu nokuri thakile bhal, enika la bhabna nohobo lage ami khan na. Etu karne moikhan eku bhabna biya nathaki kena, eku doubt nokuri kena ami khan ki tu ki mistake ase, Baba Jehovah ke koi dise koile tai para ami khan ke sapha kuri dibo. Tai para he ami khan ke maaf tu dibole ase koi kena moi olop homoi loi kena etu kotha tu loi ani di ase. Jisu Krista la words tu hoile kiman bi bhal aro kiman bi ami khan nimite khushi la kotha he ase. Tate toh ami khan nohoa la rasta te berai dibole mon nai tai para toh hoile. Moikhan toh hoile tai osor te salvation aro ami la bacha khan enika hoi kena toh hoile sob manu ke salvation pai dibole mon na. Ekjon bi fail kuri dibole mon nai. Nohoile bi ekjon bi nohoa la rasta te berai dibole mon nai toh Baba Jehovah para toh. Etu karne our Almighty God is living God. So, tai para hi ami khan ke jiban di ase, tai para hi moikhan ke every way hohai kuri kena rakhi di ase. Etu nishina ami khan tai la kotha hi manishe koile, tai laga kotha te bisas akha dangor rakhishe koile, ami khan uthai dibo karne, ami khan giri kena thakile bi tai para hi bachabole ase. Etia bi kunba giri kena ase niki nohoa la rasta te? Etia bi kunuba komjor hoi kena atma te aro spiritual aro moikhan la physically enika ase niki? Tate bi Isor para hat lagai dibole ase. Isor para hohai dibole ase. Mon dukh nakuribo ami khan enika Isor la kotha te toh hoile. Ami la kotha hi manibi. Ami kinika hoile bi ami para sai dibo na, moi para bachai dibo, enika koi kena ase. Etu para, etu la kotha te bisas akha dangor rakhi kena ami khan bi Isor logote osor kuri kena, dur nohoi kena, apni khan tu hoile moi la temple ase, aro apni khan la bhabna tu hoile, aro khushi khushi jabole la rasta te nacholabi de na. Good work, good kam kuribo karne tu hoile, bacha khan nishina nathakibi na. Dangor manu hide kile nakuribo na. Isor karne moi nakurile kun kuribo, enika la. Isor la age te moi najaile kun jabo, enika la. Dangor bhabna para khara kuribi koi ase. Aro nohoa la rasta te berabo karne tu hoile innocent bacha etu nishina hi thakibi de koi kena ase. Bacha khan toh nohoa la rasta te jabole ase, ephale kuribole ase, manu ke kam biya kuribo, biya kam kuri dibo, enika bhabna nai toh na, enika thakibi koi ase, biya rasta te jabo karne toh. Etu nishina ami khan bi, ami khan la bhabna, ami khan la ki Isor logote loi ani dibo, etu tu tai para hi ami khan accept kuri dibo, tai para hi moikhan ke salvation dibo, tai la kotha ke huni kena mani kena thakibo de koi kena short time loi kena Jisu Krista la kotha nohoa la rasta te cholabole mon nai, Jisu para koa toh moikhan ke. Aro ami khan la body toh neat and clean rakhibi de, my people na, my child, koi kena Jisu Krista para etu koi kena ase, my brother and sister na, moikhan ke enika, moi la bacha khan, apni khan toh ketia bi nohoa la rasta te najabi. Manu nohoa la rasta te berai dikhise koile tate para dur kuri na thakibi. Manu para nohoa la kam te jai ase koile apni toh tate para toh alag hoi na thakibi de koi kena koi ase. Etu nishina ami khan ke Jisu Krista la morom toh kiman bhal, Jisu Krista la kotha toh kiman bi ami khan opor te bhal ase na. Etu para, etu living word te ami khan ekdam khara kuri kena, etu opor te ami khan takat loi kena ami khan enika hosa la rasta te thakibo de koi kena viewers khan ke eman tak koi di ase. Kiman jun para sai ase, huni ase, ami khan sob opor te blessed day ekta hobo de koi kena etu la kotha para ami khan sob opor te ashirbad dibi. Thank you for watching. Next video te log kuribo.